Skulum sjá, ég ætla að taka þetta hérna. Takk. Mig langar til þess að láta fáein orð falla Móse í dag. Það er ekki nokkuð leið að gera svona miklu manni eins og Móse var. Góð skil á hálftíma. Það er ekki hægt, en við getum komið við fáein atriði úr lífi hans til þess að kynnast þessum stórkostlega manni. En áður en við hefjum gönguna langar mig til þess að bara nefna stuttlega að næstu helgi er ég á Akureyri og þar næstu í Noregi. Þannig að ef þú sér mig ekki í kirkju, þá er ekki vegna þess að ég er að skrópa, heldur vegna þess að ég er upptekinn við önnur störf annar staðar. En Biblían segir okkur að Móse hafi fæðst 1525 og þá fjölgaði Ísraelsmönnum geysilega mikið og faraóinn hann óttaðist það að þeir eru svo margir að þeir myndu taka að lokum völdin í landinu. Svo faraó gaf þá skipun út að það skyldi fleygja öllum sveinbörnum í ána Níl, taka þau að lífi. En þegar að Móse kemur í heiminn að þá stendur að bæði hérna í Hebreabréfinu sem lesið var og líka í Postulasögunni og í annarri Mósebók að Móse hafi verið forkunna fríður. En ég held að það liggi mikið meira baki þessu orði heldur en það að hann hafi verið fallegur, fríður sínum. Ég efast ekki hann hafi verið það. En ég held að orðið merki það að hann hafi verið mjög gjörfulegur. Það er að segja búið yfir persónleika sem að myndi skipta máli fyrir Ísraels þjóðina. Og ég er nú ekki það glöggur að ég geti greint svona í andliti smábarna, en ég hef samt heyrt konur hafa orðið það varðandi nýfædd börn að það verður eitthvað úr þessum. Það veit náttúrulega enginn fyrr en fram í sækir hvernig það fer, en hér er allavega sveinbarn að koma í heiminn sem að Guð hefur ætlað sér að nota til þess að leiða þjóð sína út úr Egyptalandi. Og það er sagt að Móse hafi geðjast Guði mjög vel alveg frá fæðingu. Svipað er sagt Salomon konung þegar hann kom í heiminn að Guð hafi verið mjög ánægður við komu hans og við það hlutverk sem að hann myndi síðan gegna til blessunar þjóð sinni. Og það var hægt að telja upp fleiri svona nöfn í ritningunni, en við látum það ógert. En það var svolítið gaman að lesa komu dóttur faraós til fljótsins ásamt þernum sínum, því að hún heyrir barnið gráta
og kemst við. Henni líður illa þegar hún heyrir barnið gráta. Og það segir svolítið þessa dóttur Faraós. Persóna með umhugsunarsemi, með tilfinningu fyrir því sem gott en betra mætti fara, og hún ákveður að taka barnið í fóstur. Og þá þarna við árbakkann systir Móse og Miriam, og hún alltaf svona einu skref á undan öllum öðrum. Hún svona stóra systirin sem að grípur í taumana og svona stýrir svolítið tilverunni, og hún gerði það nú reyndar ekki bara þarna, heldur alla sína ævi. Þetta var svona kvenskörungur, og hún segir við dóttur Faraós: ég get útvegað þér konu sem að getur haft strákinn á brjósti. Og ég hef nú grunn að dóttir Faraós hafi vitað hvað hann átti við. Og hún þiggur það að strákurinn fari heim til mömmu sinnar og sé á brjósti næstu 3-4 árin. Það var venjan á þeim tíma. En hann í heimahúsum í bara 12 ár. Og þessi 12 ár, hugsið ykkur, það góða uppeldi sem hann hefur fengið, gerir það að verkum að það sem hann lærir sem barn, það hverfur aldrei úr huga hans þau 120 ár sem hann lifði. Ég held að það sé mikil blessun þegar að svo vel tekst til að búa barnið undir framtíðina. Og þá ætlum við að hoppa yfir svolítið. Þetta fóstra, bara svo stöldrum bara stutt við. Þetta fóstra Móse. Hún hét Hatshepsut og orðið þýðir fremst meðal hefðarkvenna. Pabbina hét Tútmóses fyrsti og hún var sjálfgift Tútmósi öðrum, en hún eignaðist aldrei son, þannig að Móse var kærkominn þegar að hún tók hann í fóstur. Hún átti eina dóttur. Hér sérðu musteri sem var byggt henni svona til heiðurs, og þetta sennilega fyrsta konan sem verður faraó. Hér embættistáknið, þetta skegg hérna. Það líktist slöngu og sporðdrekahala, og hér í enninu var svo kópralslanga og hrægamur. En við ætlum ekki að dvelja lengi við hana. Hún hverfur af spjöldum sögunar, eiginlega án þess að nokkuð viti hvernig, en það hugsanlegt að hún hafi verið tekin af lífi. Sennilega vegna þess að hún var kona og faraó. Og það fór ekki vel saman í gamla daga. Þá það að við ætlum að eyða svolítinn tíma í að fara yfir samtalið milli Guðs og Móse. Þegar að hann við runnan sem að logar en brennur ekki. Þetta var undur sem að Móse skildi ekki. Þurr runni í eyðimörk sem stóð í björtu báli en brann ekki. Og
skyndilega heyrir hann rödd sem að ávarpar hann. Og ef þú vilt fylgjast með að þá ætlum við að fara yfir 3. og 4. kaflan. Það er samtal Móse og Guðs í 2. Mósebók. Og hér er það að engill drottins sem er Jesús, og hann er í eldsloganum, segir hér í 2. versi 3. kafla Mósebókarinnar, að hann ávarpar Móse og segir gakk ekki hingað, drag skó þína af fótum þér, því að sá staður er þú stendur á er heilög jörð. Og það sem gerir jörðina heilaga er auðvitað bara nærvera Guðs. En hér er það að Jesús nota nafnið engill drottins eða engill Jahve sjálfan sig. Orðið engill þýðir náttúrulega eins og þú veist boðberi. Og ef nokkur er boðberi Guðs á himnum til okkar mannanna, þá er það Jesús. Því að hann er orðið sem að opinberar fyrir okkur mönnunum hugsanir, tilfinningar og gerðir Guðs gagnvart okkur mönnunum. Og þá er það Móses svarar, hér er ég. Og þessi engill kynnir sig þá næst í 7. versi, í 3. kafla, og segir, ég er Guð föður þíns, Guð Abrahams, Guð Ísaks og Guð Jakobs. Og þegar að Móse heyrir þetta, þá byrgir hann fyrir andlið sitt því að hann þorir ekki að horfa á Guð. Hér er það að orðið Elohim er notað Guð. Og það er orðið sem er notað Guð í sköpunarsögunni. Þannig að Móse veit að sá sem er að tala við hann, það er hinn voldugi skapari himins og jarðar. Það er mjög sennilegt að Móse sé þegar búinn að skrifa 1. Mósebókina, þannig að hann þekkir þennan Elohim og veit að hann talar og þá gerist það sem hann segir. Verði ljós og það var ljós. Þetta hafði Móse fengið að sjá. Og Móse verður svolítið hræddur við þetta allt saman, en Guð segir við hann, ég hef heyrt kvein Ísraels manna. Og vinir, það er svo skrítið að þegar að mótlætið verður til í lífi okkar, að það er eins og þá fyrst að við förum að ákalla Guð af einhverju alvöru. Ísraelsmönnum leið svo vel í Egyptalandi að þeir ætluðu sér í raun og veru aldrei að fara heim. En þegar að Faraó gerði þá að þrælum og píndi þá til auka vinnu, þannig að þeir bókstaflega unnu sólarhringinn á enda, þá fyrst langaði þjóðinni að fara heim. Og ég hef stundum notað þetta upp á sjálfa mig, eða heimfært þetta upp á sjálfa mig. Finnst mér svo ofboðslega gott að vera í þessum heimi, að ég get í raun og veru ekki hugsað mér að Jesús komi aftur, fyrr en ég er orðinn nógu gamall og er það bil að deyja. Þá má hann koma, en helst ekki fyrr, því það er svo ofboðslega gott og gaman að vera til. Kannski þurfum við að endurskoða þessa hugsun, vinir, því að við lesum í Guðspjallinu að börn Guðs munu skömmu áður en Jesús kemur aftur,
hrópa til hans dag og nótt að koma. Og það gerðu Ísraelsmenn. Þess vegna kom Guð, annars hefði hann ekki komið, því að hann fer aldrei á móti því sem við viljum. Ef við viljum það ekki, þá gerir hann það ekki. Ef við viljum það, þá gerir hann það. Af því að hann hefur gefið okkur frjálst val. Og þá það, þetta er rosalega skemmtilegt samtal milli Guðs og Móse. Þá segir Guð við Móse í 10. versi, í 3. kafla, ég vil senda þig til Faraós og þú skalt leiða þjóð mína, Ísraelsmenn, út af Egyptalandi. Hvað er það Móse segir? Í næsta versi. Hver er ég? Hver er ég? 40 árum áður, þá hafði Móse sagt við Ísraelsmenn, Guð hefur sett mig sem höfðingja yfir ykkur. Ég er sem búin að drepa einn Egypta og jarða hann í sandinum ykkur til varnar. Nú ætla ég að fara með ykkur út úr Egyptalandi. Það líða 40 ár og Móse segir við Guð, hvernig dettur þér í hug að biðja mig af öllum mönnum að leiða þjóð þína út úr Egyptalandi? Veistu það ekki, Guð, að ég er ekki neitt? Ég er ekki neitt. Og stundum það þannig, vinir, að við mennirnir, við þurfum að læra það mikið lítillæti og það mikla hógværð að við svona tínum að verulegu leyti þetta blessaða sjálfsálit sem oft ekki annað en hroki og frekja og yfirgangur og krafa að allir geri eins og ég vil. En hér Móse búin að læra algjörlega hið gagnstæða. Hver er ég, Guð, að þú skuli vilja senda mig? Veist ekki hver ég er? Ég er búin að vera fjárhirðir. Ég er búin að vera eldast við rollur, sauðburð og slátrun og svo framvegis í 40 ár. Guð, ég veit að þú ert Guð. Og ég veit að þú veist allt og getur allt, en hlífðu mér. Já, Guð segir svo við Móse, en ég mun vera með þér. Og fólk mitt í Egyptalandi mun þjóna mér á þessu fjalli, sem hérna við hliðina á okkur Móses, þar sem ég að tala við þig. Og þá það að Móses segir við Guð, hvað ég segi við Ísraelsmenn, hver ertu, hvað heitir þú? Og Guð segir, ég heiti Jave. Það stærsta nafn á Guði í allri Biblíunni. Og það merkir ég er. Ég er lífið, ég er sannleikurinn, ég er vegurinn, ég er frá eilífð til eilífðar, ég er skaparinn, ég er frelsarinn, ég er allt sem maðurinn þarf á að halda, frá upphafi til enda. Þetta er ég. Og þessi ég er komin til þess að færa þjóðina út úr þrælahúsinu og inn í land sem flýtur í alls nægtum. Frá efstu tindum niður í dýpstu dali. Það verður friður í landinu, það verður nægur matur, svo framalega sem ég fæ að vera Guð ykkar.
Og Guð segir hérna, nafnið ég er, þetta er nafn mitt aldur, þetta er heit mitt frá kyni til kyns. Og þá er það að Guð segir við Móse að hann skuli fara og hitta öldungana, en Móse er nú ekki búinn með öll sín rök. Við förum í 4. kaflann og Móse segir við Guð, já, ég er nú búinn að hlusta á því nokkuð lengi, en Guð, þú veist að þegar ég kem til Egyptalands, þá mun enginn hlusta á mig. Það mun enginn hlusta á mig. Og þá segir Guð við Móse, hvað er það sem þú ert með í hendinni? Og Móse segir, ég er með staf. Já, segir Guð, hent honum niður á jörðina. Móse gerir það og stafurinn breytist í höggun. Móse verður hræddur. Og Guð segir honum, taktu í endan á höggormunum, og hann var aftur að staf. En það dugði ekki til. Móse hélt áfram og sagði, Guð, ég get þetta ekki. Þetta er ekki hægt. Þú ert að biðja mig hluti sem ég ræð ekki við. Þá segir Guð, stiktu hendinni í barminn á þér. Og Móse gerði það. Og þá sagði Guð, dragðu hendin út aftur. Þá varð hún heilbrigð, en á meðan hún fór inn í barminn og var í barminum, og eftir hann tók hana út og horfði á hana, stutta stund, þá var hún alhvít á holdsveiki, gamaldags holdsveiki. Og þá segir Guð, hann stiktu hendin aftur í barminn, takt hann út og hún var heilbrigð. En Móse var ekki búinn með sín rök. Sjálfsálitið hjá Móse, það var algjörlega á núlli. Hann er ekki að reyna að vera þrjóskur til þess að vera þrjóskur. Hann bara á ekkert eftir að sjálfsáliti og trú á því að hann geti gert eitthvað að viti. Það er það sem á því er fókusin hérna. Og þá segir Guð við hann, ef þú tekur vatn úr Níl og skvettir því yfir Egyptaland, þá mun það verða að blóði. Og það gerðist þegar að Móse kom til Egyptalands, að fyrir orð Guðs þá breytti hann öllu fljótinu í blóð. Og fljótið var aðal Guð Egyptana. Og án fljótsins hefði Egyptaland ekki verið til, því að þá hefði engin gróður verið þar, heldur bara eyðimörkin ein. En Móse er ekki búinn. Móse er ekki hættur. Það er alveg með ólíkindum. Og hann segir við Guð, hérna í 10. versi, æ drottinn, aldrei hef ég málstjall maður verið. Getur ekki fundið einhvern annan í staðinn fyrir mig. Og Móse takt eftir því, hann er ekki að reyna að vera frekur eða víkja sér undan skyldum, heldur er bara sjálfsálitið sem hann átti fyrir 40 árum, það er horfið, það er ekki til. Og sjálfsagt hefur egypskan eitthvað verið farin að hraka hjá honum, en ekki svo mikið að hann hefði ekki getað talað hana. Og þegar maður les fyrstu Mósebókina, ég tala ekki Jóbsbókina, þá er Móse mjög mælskur.
En hér segir hann Guð, veistu það Guð, ég bara kem ekki orðum af því sem ég þarf að segja. Þú hlýtur að skilja það Guð að þú verður að velja einhvern annan en mig. Og þá segir ritningin að Guð hafi svona orðið svolítið óþolinmóður við Móse og segir við hann: ég skal leyfa þér að hafa með þér Aron bróður þinn. Hann er mjög vel máli farinn, hefur aldrei yfirgefið Egyptaland og talar egypskuna fljótandi, þannig að hann má koma með þér og vera þér til aðstoðar. Og þá segir Móse: verði þinn vilji. Mér finnst þetta alveg ótrúlega skemmtileg frásögn. Og það er talað að Móse hafi verið auðmýksti maður sem nokkuð tímann hafi gengið á þessari jörðu. Sælir eru hógværir, segir Jesús í boðuninni sinni, því að þeir munu landið erfa. Og það sem að þeir sem þekkja hebreskuna og grískuna vilja meina að þetta orð hógvær merkir, ég skal nota ensku orðið fyrst og reyna að koma því á íslensku, það er að vera teachable, það er að segja námfús, það er að segja að geta tekið á móti aga, að geta byggt sig undir uppeldi Guðs til þess að verða nýturþegn hér og nú og fyrir Guð þegar fram í sækir. Án þessarar hógværðar munum við aldrei hlusta á hvað Guð hefur að segja við okkur. Við munum alltaf vita allt betur en Guð. En það tók Móse, hugsið ykkur, 40 ár að læra það að hlusta á Guð. Og hann gerði það og næstu 40 árin þá leiddi hann Ísraels menn út úr Egyptalandi. Amenhotep annar er konungur, grimmur, harður, drottnari, miskunnarlaus við sína eigin þegna og aðra. Þannig að hann var ekkert lamb að leika við. En Guð sagði við Móse: taktu nú stafinn með þér og mundu eftir kraftaverkinu þegar stafurinn breyttist, þegar hendin visnaði, þegar vatnsdroparnir urðu að blóði og þegar ég lofaði þér að taka Aron með þér. Og þegar að Móse kemur að Rauðahafinu með á 3 milljón manna, hugsaðu ykkur, fjöldan, þá er fjallgarður sem lokar förinni áfram suður á bóginn. Egyptalands her kemur úr vestri, norðvestri, og hafið er svona, já, hvað ég var að segja, ekki beint í austri en svona norðaustri. Þeir eru algjörlega inni króaðir og það er enginn þeirra í raun og veru sem trúir á Guð, svona í raun og veru, nema Móse. Og í trú er það að Móse lyfti stafnum í bæn til Guðs og Guð opnar hafið. Ekki af því að Móse sagði eitthvað, en af því að hann trúði á máttarverk skaparans Elohim.
Ég ætla að enda á þessu í dag. Eins og þú hefur orðið vör við, eða var við, þá er ekki hægt að fjalla ítarlega Móse. En hér sérðu hugafar Ísraels manna eftir 400 ára dvöl í Egyptalandi. Þeir eru orðnir heiðingjar. Þeir eru farnir að tilbiðja nautið Apis og stórguðinn Serapis. Og þeir þekkja ekki Guð lengur. Sá eini sem þekkir Guð meðal þeirra er í raun og veru Móse. Því að líðurinn fær Aron, bróðir Móse, með sér í það að búa til þennan gullkálf og tilbiðja hann. Og svo sérðu hvernig listamaðurinn lýsir því sem að kom í kjölfar tilbeiðslunar. Fyllirí, dans og hórdómur til næsta morguns. Og Guð sagði við Móse: ég þurrka þetta fólk út og ég bý til nýja þjóð af þér. Nei, sagði Móse. Nei, Guð. Og það er eins og Móse segir við Guð: núna hlustar þú á mig, Guð. Þú veist hvernig ég lifði í 40 ár í Egyptalandi og þú fyrirgafst mér allar mínar syndir sem prins, sem hershöfðingi, sem dóttir sonur Faraós. Ég hef drykkt allar þessar syndir, sagði Móse, og þú fyrirgafst mér. Og nú verður þú, Guð, að sýna dýrð þína á þessu fólki þó það viti ekki betur. Og Guð gerði það. Og hann opinberaði Móse dýrð sína. Og hver var þessi dýrð Guð sem að Guð opinberaði gagnvart Móse? Ég vona og gleymi því aldrei. Dýrðin sem Guð opinberaði sjálfan sig fyrir bæn Móse var fyrirgefning syndanna. Og hver einasti einn sem dansaði í kringum gullkálfinn og vildi taka við fyrirgefningunni, hann fékk hana. Hér sérðu þennan stóra, auðmjúka, hógværa, lítilláta leiðtoga sem þorir að krefja Guð fyrirgefningu og hjálp til þess að vinna á syndinni. En 40 ár voru framundan þar sem að Móse þoldi illt með líð Guðs, en hann lét sig hafa það af því að honum þótti vænt Guð og honum þótti vænt þjóð sína. Það var aðalatriði fyrir Móse að mega halda því ljósi logandi í næstu 40 ár. Og það gerði það að verkum að þjóðin komst heim í fyrirheitna landið sem flaut í alls nægtum. Við skulum þá syngja lokasalminn.